Hei bawb, munud I fynd, felly byddwn ni'n dechrau mewn munud fach. Newch yn siŵr bod chi wedi mewngofnodi hwb a bod eich dyfeisio chi'n barod I fynd. Disgwyl mlaen I ddechrau'r sesiwn. Welai chi mewn ychydig. Hei, siwmai! A chroeso i'r ffrwd fyw yma ar gyfer Diwrnod Defnyddio'r Rhyngrwyd yn Fwy Diogel. Croeso enfawr I chi i'r sesiwn yma. Fe enw I yw Meredudd Jones. Dwi yn cynnal y sesiwn yma ar gyfer Adobe a dyma'r gyntaf yn y gyfres. Ni'n mynd I fod yn rhedeg rhain yn reolaidd. Felly, newch yn siŵr bod chi hefyd yn cadw llygad barcud mas athrawon ar gyfer y sesiwn sy'n dod lan ar gyfer dydd Gwyl Dewi. A hefyd un arall ar gyfer diwrnod y llyfr. Nawr, dewch I ni gael siarad yn gyflym am beth ni'n mynd I fod yn wneud. Ni'n mynd I fod yn gweithio trwy 2 weithgaredd yn fyw heddi sy'n defnyddio Adobe Express. Felly ar gyfer y sesiwn ni'n gweithio bod chi'n eistedd fyna gyda'ch teclynnau yn barod a bod chi wedi mewngofnodi I hwb a bod chi wedi agor Adobe Express. Nawr, ni'n mynd I fod yn defnyddio Adobe Express trwy gyfrwng y Gymraeg. Byddai'n dangos I chi fel I newid hwnna. Os mae fe'n Saesneg dych chi ar hyn o bryd, pidwch â phoeni, byddai'n dangos I chi fel I newid hwnna I fod yn Gymraeg mewn munud fach. Cyn I ni wneud hynny, dwi moyn sôn am ychydig o bethau am y sesiynau digidol yma, oherwydd mae yna wobrau ar gael, a mae gwobrau ar gael I bawb. Dyw e ddim just un neu ddoi berson sy'n cael gwobr, mae gwobr ar gael I bawb. Felly, fi'n siŵr bod hwnna yn swnio'n ddiddorol I chi. Felly, dewch I ni gael just edrych yn chwym iawn ar reolau Arweinwyr Adobe. Iawn, felly, yn gyntaf, fi'n symud draw, y reol gyntaf lan ar y top fan hyn, ochr hyn, dyna ni, yw oedwch os angen. Nawr, os I chi'n teimlo bod fi yn mynd tyma bach yn rhy gyflym drwy'r sesiwn, a bod chi angen bach fwy o amser I weithio rhywbeth I fi wedi dangos I chi wneud ar Express, peidiwch a bod ofn oedi y fideo, poso y fideo ble bynnag chi'n gwylio fe ar YouTube siŵr o fod. Ac yna allwch chi gario ymlaen gwylio fe. Yn gweud hwnna, I fi yn mynd I fod yn wneud pethau ychwanegol ar ddiwedd yr her gyntaf sydd ddim angen I chi wneud. Felly, o'n I bai bod gwir angen I chi oedi fe, dwi'n meddwl bydd angen I chi, achos byddai'n wneud pethau ychwanegol ar diwedd sy'n ddewisol, sydd ddim angen wneud. Dwi'n bach o frills, chi'n bod, a sprinkles ar y top. Felly, oedwch os angen, ond byddai ni'n meddwl bydd eisiau, ni'n mynd I gymryd pethau yn ddigon ar y deg yma bore yma. Iawn, yr ail un, dyma'r un I chi a diddordeb yno, fi'n siŵr, yw bod gwobrau, dych chi'n gael hwn yn iawn, bod gwobrau ar gael I bawb sydd yn cwblhau y gweithgareddau bore yma. Nawr, athrawon, os I chi wedi cofrestru ar gyfer y sesiwn yma, fyddwch chi yn derbyn e-bost ar ôl y sesiwn yn gofyn faint o disgyblion oedd wedi cwblhau y gweithgareddau, ac yna bydd Adobe yn danfon swag i'ch ysgol chi. Mae'r gwobrau yn amrywio o bethau fel llyfrau, fel notebooks, mae'r ein o'n cwl, setiau o sticeri, dwi'n meddwl bod pethau fel pensiliau, beiros a hyd yn oed, beth chi'n gael nhw, Prit sticks, glid, ffin glid, sy'n siŵr, beth yw hwnna, ar y ffordd hefyd. Ac yn olaf wedyn, y trydydd reol yw, athrawon ar yr un ffurflen yna, allwch chi roi enwau disgyblion sydd wedi mynd ar sgiliau I chi wedi dysgu yn y sesiwn fyw heddi a dangos I bobl eraill sut I ddefnyddio Adobe Express. Felly blant, os I chi yn mwynhau'r sesiwn yma, a chi'n teimlo fel allech chi fynd falle I ddosbarth arall, allech plant yn ifancach yn yr ysgol, neu hyd yn oed, wneud sesiwn o hyfforddiant I rai o athrawon a staff yr ysgol, os I chi'n gallu dysgu pobl eraill, wel yna I chi
yn Arweinwyr Adobe yn chi yn eich ysgol chi. A i'r Arweinwyr Adobe, mae yna wobrau arbennig ar gael i chi. Felly, os ych chi'n eistedd fyna ar y thrawn, chi'n meddwl, dwi wedi mynd i'r fideo ar YouTube a dwi ddim wedi cofrestru, mae'r ffurflen gofrestru yn yr disgrifiad o dan yr fideo YouTube fan hyn. Felly, cofrestrwch yn gyflym i wneud yn siŵr bod chi yn cael yr e-bost yna ar gyfer y gwobrau. Iawn te. Cofiwch hefyd, bydden ni yn dwlu gweld eich sylwadau chi. Felly, please, danfonwch sylwadau mewn naill llai ar YouTube. Os ych chi ar YouTube, dodwch yn y comments fel la, achos byddwn ni'n dwlu gweld pa ysgolion sy'n yn ymuno gyda fi fan hyn bore yma. Neu athrawon, os ych chi ddim wedi mewngofnodi YouTube, allech chi adael sylwad ar y fideo yma. Mae hwn yn ffrydio'n fyw i Facebook yr un pryd a YouTube. Felly, os mae'n rwyddach chi adael sylwad ar Facebook, achos bod YouTube ar y sgrîn y dosbarth, yna dodwch neges lan fel bod ni'n gallu gweld pwy sy'n ma, a fel bod ni'n gallu rhoi wwp fach i'r ysgolion sydd yn ymuno. Mae un mewn yn barod â ni. Siwmai! Ysgol Tymbyl lle chyfedach, siwr i chi? Siwr i chi draw fyna yn Tymbyl, draw yn yn fardal i fyna, yng Nghwm Gwendraeth, yn yr hyfryd Nghwm Gwendraeth. Dewch eich negeseuo mewn, danfonwch eich sylwadau i fi gael gweud. Siwmai, wrth gwrs. Dyma ni, can i off. Siwmai, Evans o Ysgol y Rhowch Anghydeir, nawr te, yn Cwm Gwendraeth Fach. Felly mae Cwm Gwendraeth Fawr a Cwm Gwendraeth Fach wedi bod... Fi'n credu bod pawb o ysgolion Cwm Gwendraeth yn ymuno gyda ni heddi. Pont y Berem, siwr i chi bobl, yn Ysgol Pont y Berem. A pwy arall sydd da ni? Fan hyn, Ysgol Gynradd Nefyn. Nawr de, mas o'n ardal i fan hyn. Helo, blwyddyn 6, Ysgol Nefyn, edrych roi'r sesiwn. Diolch yn fawr i chi am ymuno. Newch chi'n siŵr bod chi'n dweud wrth eich athrawon nawr i lenwi'r ffurflen fel bod chi'n cael y gwobrau yna am ddim. Cadwch eich sylwadau iddo mewn, a newn ni wirio reina mewn munud fach pan fyddwn ni wedi dechrau bwrw ati at y gwaith. Un bach arall te, Ysgol Gynradd Carno. Siwr i chi yn Ysgol Gynradd Carno? Hwrei! Chi wedi ymuno. A mae'n arall iddo mewn. Bore da, Ysgol Pencau. Siwr i chi bobl, siwr i chi ffrindiau yn Ysgol Pencau. Right, nawr te. Digon o weid helo, ond cadwch y sylwadau iddo mewn, a newn ni weid ragor o helos mewn rhyw 10 munud fach. Dewch i ni gael siarad am yn gweithgaredd ni, mae rai fi, dewch i ni gael siarad am yn gweithgaredd ni heddi. Nawr, ar gyfer dilyn y weithgaredd yma, mae yna dudalen her i fi wedi rhoi at ei gilydd i chi. Nawr, i fynd at y dudalen her, dyma ni, dyma fe, dyna gyd sydd eisiau chi wneud, yw dilyn y ddolen sydd yn mynd o amgylch ar waelod y sgrîn nawr, mwyn cyrraedd y dudalen her yma. Iawn? Nawr, os ych chi moyn gweld hwnna'n fwy, mae efo'n hyn hefyd, felly agorwch tab arall ar y we, a teipwch mewn bit.ly, ni'n galw hwnna, bit.ly, / Express digidol 24. Iawn, bit.ly, / Express digidol, Express Diogel 24. Bit.ly, / Express Diogel 24. A mae hwnna yn mynd i ddod â chi i'r union dudalen ma sydd da fi ar y sgrin nawr. Ond dim rhaid i chi ddod i fan hyn, ond mae yn gallu bod yn ddefnyddiol, yn enwedig felly pan ewn ni'r ail her. Nawr fan hyn ych chi gweld ar dudalen ma beth yw'n heriau ni heddi. Her 1, ni'n mynd i fod yn dylunio poster sydd yn sôn am y bethau sy'n gwneud rhyngrwyd mwy diogel i ni. Y pethau i chi'n gallu wneud i wneud bod ar y we i fod yn deimlad mwy diogel ac mwy hapus. Iawn? Felly, mae syniadau gyda fi, fel chi'n gallu gweld ar enghraifft ar y dde, ond bydde fe'n gret pan i chi'n creu'ch poster chi, bod chi'n sôn am y pethau i chi'n teimlo sy'n wneud i chi deimlo yn ddiogel ac yn hapus pan i chi'n defnyddio y rhyngrwyd. Yna, byddwn ni yn creu tudalen gwe, ni'n mynd i greu gwefan heddi. Nawr, ar gyfer y wefan na, ni'n mynd i sôn am y newidiadau licen i weld ar y we mwyn gwneud y we yn we lle i fod. Beth licen ni i'r we i ddisgwyl fel yn y dyfodol? Nawr, ar gyfer hwnna, fi wedi rhoi Google Doc at ei gilydd i chi gyda syniadau. Achos fi'n gwybod falle yn ystod yr sesiwn fyw yma nawr, fyddwch chi ddim yn gallu meddwl falle am syniadau ar y pryd.
Felly gallwch chi ddefnyddio'r testun sydd da fi wrth glicio ar y botwm yma, defnyddio hwnna i adeiladu'ch tudalen gwe chi, a felly ar ôl y sesiwn heddi wedyn, allwch chi fynd nôl a newid y testun na am y pethau chi'n teimlo sydd angen i ni newid amdano'r we. Iawn, felly i gyrraedd y dudalen yma, i fi'n sgrolio arno fe reit nawr, dyna'r ddolen sydd yn mynd o amgylch ar waelod y sgrin fan hyn yn yr strapping glas, bit.ly// Express Diogel 24. Express Diogel 24. Iawn te, dewch i ni gael neidio draw i Express i ddechrau ar yr her gyntaf, sef creu y poster diogelwch yma. Iawn? Felly, mae Express gyda fi fan hyn, a mae Express ar hyn o bryd, mae thema San Ffolant gyda ni fan hyn, fi'n hoffi'r calonnau yna, ond mae Express fan hyn ar hyn o bryd yn Saesneg. Felly, i ni wrth gwrs yn moyn defnyddio Express yn Gymraeg heddi. Felly, mwyn newid, os mae'ch Express chi'n edrych yn Saesneg, fel fe i ni, dyma fel i ni yn newid draw i ddefnyddio Express yn Gymraeg. Lan yn y cornel, os i chi, gyda llaw, os mae'n barod yn Gymraeg gyda chi, yn amlwg, does dim angen i chi newid e. Lan yn y cornel top, reit yn y cornel top, drws nesaf i'r gloch, mae yna icon bach crwn fyna, eich avatar chi. Nawr, bydd hwnna'n wahanol i bawb, ond beth bynnag yw'r cylch fyna, reit yn y cornel top ochr dde, cliciwch ar hwnna, ac yna, yn Saesneg, fydd e'n dweud fan hyn settings. Chi'n gweld y gogen, y cog fyna. Dwi'n clicio ar settings. A mewn fan hyn, chi'n gweld mae'n dweud settings, language. A os i fi'n clicio ar y gwimplen, clicio ar y drop-down, mae'n dweud English, United States fyna ar hyn o bryd. Ond os gliciau ar hwnna, yr dewis cyntaf sy'n dod lan o dan Saesneg yw Gymraeg. Iawn? Felly dwi'n dewis Gymraeg. Clicio'r X i gair ffenest fach ma lawr, a dyma ni, i ni nawr yn defnyddio Express yn Gymraeg. Mae'n ailwytho'n automatig i ni. Iawn? Felly, os mae Express yn Saesneg dych chi, newidiwch draw nawr i fod yn Gymraeg. A tra bod chi'n neud hwnna, dych chi'n gael gweld pwy arall sydd dan i'r alwad. Wel, rownd y cornel wrtho fi, dyma'r un ddaearyddol agosau i fi. Mae canllath bant, rownd 2 gornel, Ysgol y Dderwen. Siwr i chi bobl, Ysgol y Dderwen, siwmai. Ysgol y Ffin. Nawr te, dyw Ysgol y Ffin ddim yn agos i fi, ond croeso enfawr i chi hefyd ar y sesiwn. Siwr i chi blant Ysgol y Ffin. Ysgol Gymraeg Aberystwyth. Siwr i chi, siwmai mynd. Ffrindiau gyda fi yn Aberystwyth. Nawr te, pwy sy'n na? Mr. Aled, fi'n gofio beth yw i gyfenw fe. Jiw. Na fe, deithau fi. Siwmai, siwr i chi bobl yn Aberystwyth. Llamar Pwll, siwmai, siwr i chi te. Croeso mawr. Mrs Williams, bore da o ddosbarth Culhwch lawr yn St Clair, Ysgol Griffith Jones, siwr i chi. A hefyd, bore da o ddosbarth Pantyffynon yn Ysgol Llanarog. Nawr te, dyna yr ysgol agosau le nes i dyfu lan yw Ysgol Llanarog. A pwy sy'n ni fan hyn? Bore da Ysgol Gymraeg Aberystwyth. Wel, Aberystwyth yn ymuno ddwywaith dyn ni. Siwmai, siwr i chi de. Ysgol Chwilog, siwr i chi. A pwy sy'n ni? Ysgol Llangoed ar Ynys Môn. Siwmai, siwr i chi. Ysgol Llanystumdwy. Siwmai mynd. Croeso mawr i chi. Llamar Pwll i chi dal ma. Siwmai, siwr i chi Ysgol y Llys Prestatyn. Iawn te, reit te, dewn ni nôl at yr siwmais mewn munud fach. Dewch i ni gael clatio bant. Reit, i ni ar ddangosfwrdd Adobe Express, dewch i ni gael dechrau ar ein poster. I greu poster, allwch chi glicio ar poster ar y dangosfwrdd, ond dwi wastad yn hoffi defnyddio y plus mawr glas yn y cornel top ochr chwith. Felly cliciwch ar y plus mawr glas. A mewn fan hyn, fe welwch chi creu a meintiau ar gymhellir yr ail ddewis fyna, wel, y cyntaf mewn gwirionedd, yw poster. Felly dwi'n ni ddewis poster fan hyn. Dyna ni. A dyma fy nghynfas gwag i fan hyn. Iawn te. Nawr, beth ni'n mynd i greu yw, ni'n mynd i greu awyr stormus, gan ddefnyddio siapau. Ac yna, ni'n mynd i gael yn arwr neu arwres ni
o'r poster yma yn dal ymbarel, ac ar yr ymbarel, ni'n mynd i ysgrifennu y pethau sydd yn gwneud y ryngrwyd yn lle mwy diogel a mwy hapus i ni yn bersonol. Ac o dan yr ymbarel, ni'n mynd i gael awyr las hyfryd. Iawn, felly, dewch i ni gael dechrau hwnna. Dewch i ni gael dechrau te gan greu petrial ar gyfer yr awyr stormus tywyll lan ar hanner ucha ein poster ni. Felly, i wneud hynny, ar yr ochr chwith, cliciwch ar y botwm sy'n dweud elfennau ar yr ochr chwith. Iawn, felly dwi'n clicio ar elfennau, a mae'n agor y panel yma. Mae'n dweud elfennau, a mae da ni asedau dylunio, cefn diroedd, ond fi moyn y siapiau. Felly, cliciwch ar siapau, a ni moyn petrial. Iawn, mae hwnna'n dweud rectangles yma. Fi moyn y petrial yma sydd fan hyn. Felly, cliciwch ar y petrial, a mae'n mynd i ychwanegu fe i'r dudalen. Iawn, nawr gyda'r petrial yma, i fi nawr yn gallu llusgo hwn o amgylch y dudalen, a fi'n mynd i ailfeintio fe. Dwi'n mynd i ddefnyddio y bariau ochr yma i ailfeintio fe, i newid siap y petrial. Felly dwi'n mynd i lusgo fe'r holl ffordd ar draws y papur, ac yna dwi'n mynd i lusgo fe lawr i tua hanner ffordd fyna. Iawn, dyna ni. Nawr, dwi ddim yn moyn yr awyr i fod yn hollol ddi, felly dwi yn mynd i newid lliw y petrial yma. Felly wrth glicio ar y petrial ei hunan, draw'r ochr chwith fe welwch chi fan hyn, yn y panel ochr chwith, bod e'n dweud llenwi. Nawr, ni moyn newid y lliw yna i fod yn liw yr awyr pan mae'n stormus. Iawn, felly dwi'n mynd i glicio fan ar llenwi. Ac yna, dwi'n mynd i glicio ar personol. Dwi'n mynd i cymysgu lliw personol fy hun. Felly, cliciwch ar personol. Nawr, mae lan i chi beth i chi moyn neud fan hyn, ond dwi'n mynd i greu awyr borffor grac, ddig. Felly, dwi'n mynd i glicio fan hyn yn y striben yr enfys fan hyn, dod draw ar smotyn yma o amgylch y porffor fan hyn. Mae croeso chi ddefnyddio pa bynnag liw chi moyn fan hyn, ond dwi'n meddwl bod y porffor yma mynd i weithio yn dda. Ac yna, tu fewn i'r bocs fan hyn, ni'n gallu dewis ydy ni moyn porffor cryf iawn, yr holl ffordd draw i borffor gole, yr holl ffordd i wyn. A wedyn, yr holl ffordd yn gros gwaelod y sgwarin yw D, mae hwnna'n ddi yr holl ffordd y draws. Ond mae da ni D i lwyd lan yr ochr chwith, ond wedyn mae da ni D i'r porffor cryf yr holl ffordd lan yr ochr dde, ac yna, wrth ddod i'r canol, ni yn tynnu ychydig o gryfder lliw ac yn ychwanegu mwy o lwyd neu D iddo fe. Felly, allwch chi greu unrhyw liw allwch chi ddychmygu gan ddefnyddio striben yr enfys a'r bocs sydd o dan fe. Right. Nawr, wrth bod chi'n neud hwnna, mae'r lliw, y petrial, yn newid wrth bod fi'n neud. Chi'n gweld fyna ar y cynfas, mae e'n newid y lliw ac yn dangos i mi. Right. Dwi'n mynd i gael cymylau D fan hyn, felly dwi ddim yn moyn bod yr awyr yn rhy dywyll, neu byddai ddim yn gallu gweld y cymylau. Felly, dewch i fi gael goleio'r porffor ychydig, rhywbeth fel yna, dwi'n meddwl. Yeah, great. Right. Wel, dwi wedi sôn am y cymylau D, dewch i ni gael chwilio amdanyn nhw. Dwi'n mynd i fynd nôl i'r elfennau ar yr ochr chwith. Iawn, ac o dan yr elfennau, y tro yma, dwi ddim yn chwilio siapau, dwi'n moyn eiconau. Nawr, roedd eiconau yn cuddio, yn cwato. Felly, mae eisiau chi glicio ar y saith i'r dde yma. O, go fe, eiconau. Iawn, felly, o dan elfennau, dewch yr holl ffordd i'r dde i eiconau. A mewn yn hyn nawr, dwi yn mynd i chwilio am gwmwl. Nawr, weithiau mae geiriau Cymraeg yn gweithio wrth chwilio fan hyn, ond dwi wedi arbrofi gyda hwn, a dwi ddim yn meddwl bod cwmwl ddim yn gweithio. Iawn? Felly, bydd rhaid ni ddefnyddio yr term chwilio Saesneg ar gyfer dod o hyd i gwmwl. Felly, newn ni ysgrifennu'r gair Saesneg cloud mewn fyna. Iawn, nawr, dwi moyn dewis cymylau ble mae rhan fwyaf o'r eicon wedi llenwi gyda lliw. Chi'n gweld hwnna nawr, mae rhan fwyaf o hwn wedi lenwi mewn yn ddi. Mae hwnna'n gret. Achos byddai'n chi gosod lliw i hwnna. Wel, dwi'n moyn i fod yn ddi a dweud i gwir. Byddai hwn ddim cystel, achos bydd tu fewn y cwmwl yna yn wag. Iawn? A byddwn ni wedyn yn gweld yr awyr porffor
drwyddo fe. Felly, mae lan I chi wrth gwrs, os ych chi moyn cymylau sydd yn wag yn y canol, yna ewch amdani. Ond yn bersonol, dwi'n meddwl bod e'n mynd I fod yn fwy effeithiol I gael cymylau sydd wedi lliwio mewn. Felly, na I ddechrau bant gyda hwn, creu bod hwn yn gwmwl bach eitha da. Dyma fe, mae wedi cyrraedd. Nawr, dwi eisiau newid lliw y cwmwl yna o'r porffor I fod yn ddu. Felly, i wneud hynny, dwi'n clicio ar y cwmwl, ar ochr chwith. Nawr, allech chi fynd I personol, a llusgo lawr I waelod y bocs, neu allech chi fynd nôl i'r swatches a dewis lliw D o fyna. Iawn, swatches neu personol, lan I chi. Iawn, dyna'r cwmwl cyntaf te. Dewch I ni gael dod a chwmwl arall mewn. Felly, I chwilio cwmwl arall, na gyd sy'n gwneud yw clicio I ffwrdd, clicio ar X fan hyn, cau y panel newid lliw yr icon yma, a mae'n mynd nôl â fi ble o'n i'n chwilio jyst nawr. Rhaid, na sgrolio lawr te, chwilio am gwmwl siap arall. Ond un sy'n, chi'n bod, perthyn, un sy'n edrych fel bod e falle mewn arddull tebyg i'r cwmwl sydd gyda fi'n barod. Dyma ni, falle rhywbeth fel hwn. Hoffi hwnna. Dyna ni. A mae'n ychwanegu hwnna, gyda fi, mae wedi ychwanegu fe yn ddi, mae wedi dysgu bod fi wedi newid yr icon diwethaf I fod yn ddi, felly mae'r un newydd yma wedi dod mewn yn ddi hefyd. Nawr, rhag ofn bod chi'n poeni bod fi'n mynd rhy gyflym a bod chi'n barod yn meddwl bod chi'n moyn oedi'r fideo. Be fi'n mynd I wneud yw dangos y cam nesaf nawr, a wedyn gewch chi funud fach I weithio, I sorto mas eich cymylau chi, tra bod fi yn gweld pwy arall sydd dan ni ar yr alwad heddi. Iawn? Felly, be fi moyn yw gosod y cymylau yma mewn ffordd le mae'n edrych fel awyr stormus. Felly, dwi'n mynd I roi hwnna I ffwrdd o ochr yr cynfas ychydig fyna. Dyn ni lan ar cwmwl yma. Nawr, dwi ddim yn moyn gweld yr gwaelod fflat yma sydd ar y cwmwl. Felly, dwi'n mynd I fflipio yr cwmwl yma yn vertigol. Felly, gyda'r cwmwl wedi dewis, draw ar ochr chwith fan hyn, mae dau fotwm, troi'n llorweddol, troi'n vertigol. Iawn? Felly, dwi'n mynd I fflipio hwnna, dyna ni. A mae e nawr ben I weired, a mae hwnna'n mynd I edrych yn effeithiol fel cwmwl D yng nghornel top y papur fyna. A I fi yn mynd I wneud copi o'r cwmwl yma. Felly, I wneud copi, fi'n dewis e, dwi'n clicio ar y cwmwl, a draw ar ochr chwith, fe welwch chi le mae'n dweud icon, fotwm bach sy'n dweud dyblygu. Dwi'n clicio ar hwnna, a nawr, mae doi hwnnw da fi. Iawn, a dwi'n mynd I osod yr cwmwl arall draw fan hyn. Dyna ni. Nawr, allan ni ddyblygu eto, os fi eisiau. Dyblygu to. Falle, allan ni tro yma fflipio hwnna eto. A fflipio to. Os ych chi moyn creu cymylau eich hun, allech chi fod yn cyfuno cymylau gyda'i gilydd rhywbeth tebyg I na. Dyna ni. Nawr, I ni hefyd yn mynd I gael tarannau ar hwn, felly mae eisiau ller na ar gyfer y tarannau, ac wrth gwrs mae'r ymbrel yn mynd I fod. Felly, dwi'n meddwl bod hwnna'n ddigon o gymylau gyda fi fyna. Nawr de, cymrwch munud fach nawr I osod eich cymylau chi fel bod chi'n hapus gyda nhw. Gen I weld pwy arall sydd da ni ar yr alwad, ac yna ewn ni ymlaen. Rhaid, mae fi sgrolio lan. Waw, mae llwyth o ysgolion gyda ni. Mae dros 100 wedi bod ar un pwynt, dros 100 o ysgolion. Mae hwnna'n anhygoel, anhygoel. Rhaid, mi'n mynd nôl pwy oedd yr un olaf nes I ddweud siwmai iddyn nhw. Nawr te, ydych chi'n gael gweld. So mae'n gadael neb mas o gwbl. Felly, fi'n gwybod bod fi wedi gweld Llanys Dimdwy, felly na I ddechrau o fyna. A wedyn, fi'n gwybod bod fi heb adael neb mas. Siwr I chi. Siwmai, Miss Hughes, Ysgol Llanfair Pwll. A helo, disgyblion 5 a 6, Ysgol y Cys Prestatyn. Meddwl bod fi wedi gweud hwnna. Ydw I? Wel, helo eto. Helo gan flwyddyn 3, Ysgol Bont Newydd. Siwmai, siwr I chi. A siwr I chi blwyddyn 4, 5 a 6, Ysgol Pentre Uchaf. A siwr I chi Ysgol Bancafelin, lawr yr hewl, lawr yr A40 wrtho fi, siwr mai Ysgol Bancafelin, siwr I chi. Pwy stan ni fan hyn? Siwmai, Miss Singleton, bore da Meredudd, blynyddoedd 3, 4, 5 a 6 o Ysgol Gynradd Gymraeg, Bryn Iago, ym Mhontarddulais, yn joio yn barod. Wel, fi falch bod chi'n joio, ffrindiau. Croeso enfawr I chi. A bore da, Ysgol Gynradd Gymraeg, Ton yr Efail, siwr I chi yn Hon yr Efail, siwmai. A draw, nôl yn y cwm, siwr I chi Ysgol Carwe, helo, siwmai.
A dewch weld, pwy ar sy'n ni? Mae dosbarth arall dyn ni Ysgol Griffith Jones. Dwi'n meddwl bod fi falle yn gweiddi mewn mwy nag un dosbarth yn Griffith Jones lawr San Clair bore yma. Shwd I chi? Helo, blwyddyn 5 a 6, Ysgol y Berllan 10. Shwmai, shwd I chi? A wedyn, Ysgol Pennant, blwyddyn 5 a 6. Shwmai, croeso enfawr I chi. Ysgol Llan Llyfni, bore da ffrindiau, croeso i'r sesiwn fyw. Bore da, cyfnod y llweddol 2, Ysgol y Trath y Mermo. Shwd I chi draw fyna y Mermo? Ffrind da iawn I fi, rhywun oedd yn arfer gweithio gyda fi, Sian yn byw yn Bermo, Sian Edwards, yn cadw lle carafannau draw fyna y bwys y Trath. Pwy arall sydd da ni yma? Llawer o gymylau hyfryd yma yn Ysgol Gymraeg Ton yr Efal. Wel, fi'n disgwyl mlaen I weld eich gwaith chi. A cofiwch, diolch am atgoffa fi, Mr neu Miss Hughes, diolch am atgoffa fi. Os I chi'n neud unrhyw waith, athrawon, os chi'n tynnu lluniau o waith y plant, tagiwch fi, os chi'n postio nhw ar unrhyw gyfryngau cymdeithasol, tagiwch fi mewn, tagiwch yr Ysgol Digidol mewn, neu ffindiwch fi Meredudd Jones, Meredudd J. Dwi ar y rhan fwyaf o'r cyfryngau cymdeithasol dan un o'r enwau yna, Ysgol Digidol, neu tagiwch fi mewn. Fi moyn gweld eich gwaith chi, please. Right, pwy arall sydd da ni? Bore da, blwyddyn 5 a 6, Ysgol Croes Ati, Flint, a Glannau Dyfrdwy. Croeso enfawr I chi. Bore da, disgyblion blwyddyn 5, Ysgol Llan Trysant, yn mwynhau. Wel, fi'n falch I glywed bod chi'n joio. A Ysgol Pont Henry, shwd I chi? O, Miss Jones, fi'n siŵr fi'n nabod Miss Jenny Jones yna, o Porth yr Yd, y pentre le ges I ymagu. Shwmai, shwd I chi ffrindiau Pont Henry. Ac wedyn, dosbarth derbyn, Ysgol Betws y Coed, 2 I fynd, a wedyn ni'n bwrw mlaen. 2 I fynd, pwy sda ni nesa? Bore da, Ysgol Gymraeg Rydaman, shwd I chi draw yn y ddinas fawr yn Rydaman, shwd I chi fyna? A bore da o ddosbarth Masarnen yn Ysgol Coed y Gof. Masarnen yw maple yn yn Gymraeg, sef math o sycamrwydden. Dyna ni, wedi bod yn dysgu am ddail yn ddiweddar. A wedyn, yn olaf te, bore da, Ysgol Gymraeg Dewi Sant. Shwd I chi ffrindiau o Dewi Sant. Iawn, cadwch mewn, os chi heb roi eich sylwad eto, dewch mewn y fe, a gewn ni wwp bach yn y man pan ni wedi symud ymlaen gyda dyluniad. Right, dewch I ni gael te, mynd ymlaen, a dewch I ni gael dod mewn ar ymbarel. Iawn te, ar yr ochr chwith, dwi'n mynd I glicio ar cyfryngau, a o dan lluniau fan hyn, eto, mae chwiliadau Cymraeg yn gweithio, ond dwi wedi chwilio am ymbarel, mae ymbarel yn air fach rhyfedd yn dweud. Felly, doedd e ddim wedi gweithio. Felly, dwi yn mynd I orfod defnyddio y gair Saesneg, umbrella, I chwilio am ymbarel. Nawr, os chi'n cofio'r enghraifft sydd da ni, dewch I ni gael neidio draw i'r enghraifft yn gyflym. Os chi'n cofio'r enghraifft, ni'n mynd I fod an arwr yn cuddio o dan yr ymbarel. Felly, mae angen bod ni'n gweld yr ymbarel o'r ochr, nag oes e? Golwg o'r ochr ar yr ymbarel. Felly bydde yr un cynta yn iawn, bydde hwnna'n iawn, bydde'r un di ma'n iawn, bydde'r un glas ma'n iawn. Falle bydde hwnna'n gweithio, na, achos ni moyn ysgrifennu ar ochr yr ymbarel, a dwi'n mynd gweld digon o flaen yr ymbarel fyna I gael y testyn. Felly bydde'r un na ddim cweit cystel. Wel, mae person dan yr ymbarel na'n barod, felly gallech chi wneud na, ond wedyn chi ddim yn gael yr hwyl o chwilio am eich arwr. Felly, ymbarel yn unig fydde ni'n dweud. Dyma'r un lliwgar nes I ddefnyddio yn fy enghraifft I. Felly, dwi'n mynd I ddewis un gwahanol heddi. Dwi'n mynd I fynd am un melyn. Dwi'n meddwl, achos mae'n liw mor hapus, yn dweud. Dwi'n mynd I ddewis yr un yma gyda'r cefndir pink. Clicio ar hwnna. Iawn te. Nawr, dwi'n moyn tynnu'r cefndir. Dwi eisiau cael gwared ar y cefndir pink yma. Iawn. Felly, I wneud hynny, mae'n hawdd iawn ar Express. Dwi'n clicio ar lun yr ymbarel. A draw ar yr ochr chwith, chwiliwch am y ci mawr hapus. Dyma ni, mae'r ci hapus yma yn mynd I fwyta cefndir y llun. Mae'n mynd I fwyta y cefndir I ffwrdd o'r llun. Felly dwi'n clicio ar lun y ci hapus. Ac yna mae e'n mynd I weithio yn gyflym iawn a mae'n mynd I dynnu y cefndir I ffwrdd
o'r ymbarel. Iawn, mae'n cymryd ychydig eiliadau, ddim yn hir. A dyna fe, iawn, jobyn wedi wneud, a mae wastad yn wneud jobyn arbennig dwi'n meddwl. Dyna ni. Felly, mae hwnna'n edrych yn gret. Nawr, os chi'n cofio'n yr enghraifft, mae'r ymbarel ar ychydig o ongl. Felly, dwi'n mynd i droi fe gan ddefnyddio'r teclyd cylchdroi sydd o dan unrhyw beth yn Express. Dwi'n mynd i ddefnyddio'r teclyd cylchdroi, jyst i droi fe chydig, i wneud y dyluniad i edrych tyn bach yn fwy diddorol. A nawr, i fi mynd i ailfeintio'r ymbarel, fel bo fi yn llenwi lled y papur. Nawr, chi'n gweld beth sy'n digwydd yw, dwi'n gweld bwlch bach fan hyn. Iawn, a dwi ddim yn gallu tynnu'r cefndir na lawr achos dwi'n barod yn gweld gormod o'r cefndir porffor fan hyn. Felly, falle bod chi wedi gweithio mas yn barod beth sy'n eisiau gwneud, mae eisiau fi hefyd i gylchdroi y petrial yna, y petrial porffor, fel bod fi yn cael gwared ar y bwlch yma sydd fan hyn, ond bod fi ddim yn gweld y porffor yn pipo mas fyna. Nawr, falle bod chi, gyda'ch ymbarel chi, ar ongl eich ymbarel chi, ddim angen wneud hwnna. A os ddim, wel gret. Ond i fi mynd i gorfod wneud rhywbeth i ddatrys hwn. Felly dwi'n mynd i glicio ar y petrial porffor, greiddiol na sydd â fi. A fel nes i gylchdroi'r ymbarel, dwi'n gallu defnyddio'r teclyn cylchdroi i gylchdroi yr petrial porffor. A falle bod eisiau fi, os yna glicio i ffwrdd, chi'n gweld mae dal bwlch bach gwyn lawr yr ymyl fan hyn. Na gyd eisiau fi wneud wedyn yw wneud yr petrial porffor yna yn hen ddigon mawr i orchuddio top y poster. Dyna ni. A nawr, dwi ddim yn gallu gweld ymyl gwaelod yr awyr porffor, a mae'r ymbarel yn fframio'r gwaelod. Iawn, a mae yna'n effeithio. Hyfryd. Iawn, dewch i ni gael chwilio te am ein arwr neu arwres. Nawr, fi mynd i chwilio am fachgen i roi o dan yr ymbarel. Nawr, allwch chi chwilio am pwy bynnag chi moyn fan hyn. Felly mae'r syniad yw mae chi yw ond os ych chi moyn chwilio am rhyw greadur neu beth, a bod yn greadigol, wel, mae hwnna lan i chi. Ond dwi'n mynd i chwilio am fachgen fan hyn. Felly, dwi'n mynd i chwilio yn syml iawn am yr gair Saesneg boi. Nawr, dwi eisiau fe ymddangos, os yw fi'n gallu, hoffwn i bod yn edrych fel bod y bachgen falle yn dal yr ymbarel. Nawr, fi'n gwybod bod hwnna'n anodd, dych chi ddim yn mynd i ddod o hyd i lun le mae llaw rhywun yn yr safle perffaith iddo fe ymddangos fel ni. Ond dwi ddim yn moyn iddo fe edrych fel bod e'n amhosib. Chi'n bod yn meddwl? Felly, bydden ni ddim yn defnyddio llun, bod y llun wych, bydden ni falle ddim yn defnyddio hwnna, achos os mae'n dangos i biceps, i gyrrau mawr, mae'n amhosib iddo fe hefyd fod yn dal ymbarel. Felly, allai hwnna weithio, achos allai chi roi dolen yr ymbarel yn ei lawe. Ond hefyd, mae'n gallu gweithio i ddewis chi'n le dyn ni ddim yn gweld y dwylo. I ni hefyd yn mynd i gael petrial ar y gwaelod gyda'r teitl y poster. Felly, byddwn ni'n gallu cuddio gwaelod eich llun chi. Felly, os oes yna ddwylo ar y gwaelod, pidwch y phoeni, gallwch chi ddefnyddio hwnna, achos byddwn ni'n gallu cuddio gwaelod y ffotograff, y llun. Roet, felly dwi'n sgrolio. Nawr, dwi'n moyn i'n nghymeriad i fod yn eitha hapus. Fydd y licio hwn. Credu allai hwnna weithio. Os dwi'n cuddio felly y llaw waelod na, bydd e'n edrych fel bod e'n dal yr ymbarel. Felly hwnna weithio. Felly, chwiliwch am eich arwr neu arwres, y person sydd yn cysgodi o dan yr ymbarel wrth yr holl negatifrwydd sy'n gallu bod ar y we. Right, dwi'n clicio ar hwnna te. A dyma fe mewn. A dwi'n mynd i wneud yr un peth to, i fi mynd i dynnu'r cefndir. Felly dwi'n mynd i glicio ar y ci, cyfeillgar, a mae'n mynd i dynnu'r cefndir. Nawr, os i fi yn mynd yn gyflym, mae chi dal yn chwilio am eich cymeriad, peidiwch â phoeni, peidiwch â oedi'r fideo, gymrwn ni eiliad bach mewn munud nawr i chi gael dal lan. Reit, fi nawr yn mynd i ailfeintio fy arwr i, fel bod e'n disgwyl, fel bod e'n cuddio o dan yr ymbarel. Rhywbeth tebyg i na. Ie, mae hwnna'n gweithio. Fi yn mynd i guddio
gwaelod y llun yma. Felly, dwi ddim yn meddwl byddai'n gweld dwylo na dolen yr ymbarel. Felly, dim eisiau fi boeni am y ffaith bod hwnna ddim cweit yn gwneud synwyr. Mae hwnna bron yn edrych bod e'n dale, os fi'n gosod e fel yna. Hefyd yn moyn edrych fel bod e o dan yr ymbarel, na gwi. Felly, dwi ddim yn moyn bod y pen o flan yr ymbarel, achos mae'n mynd i lwchu os mae'n dal ymbarel fel yna. Dim dyna fel ni'n defnyddio ymbarel. Felly, dwi'n moyn iddo fe edrych fel bod yr arwr o dan yr ymbarel. Felly, rhywbeth tebyg i na, dwi'n meddwl, yn gweithio'n dda i fi. Ydy. Iawn. Be sy'n nesaf te? Wel, wedys i bod chi'n mynd i gael saib bach, iawn, a ni yn mynd i gymryd saib bach nawr, tra bod fi yn dod mewn ar tarannau, iawn. Felly, na i ddangos yn gyflym i chi fel i wneud tarannau, wedyn gymryd ni munud fach i chi gael sort o mas o'ch arwr a wedyn y tarannau. Mae'r tarannau yn ddigon hawdd, felly na i ddangos hwnna'n gyflym, a wedyn bydd amser dyn ni gyd i botsian, fel ni'n gweud lawr fan hyn yn Sir Gyfyrddin. Bydd amser gyda chi botsian. Chwarae'n bwyty a trio pethau mas. Iawn? Felly, i gael yn tarannau mewn, ni'n mynd i fynd nôl i elfennau ar ochr chwith. A tro mai, ni'n mynd i chwilio am eiconau eto. Felly, dwi'n clicio draw i eiconau a dwi'n mynd i chwilio am lightning yn Saesneg. Lightning. Dwi'n wastad yn goffo meddwl pan i fi'n sillafu'r gair na. Lightning, ie, dyna ni. Mae'n edrych yn anghywir i fi bob tro, ond dyna fel ni'n sillafu fe. Wel, gaf fi weld na. Ie, na fe, fi yn iawn. Iawn, dyna fel ni'n sillafu lightning. Fi wastad yn meddwl bod angen yn y canol, ond dos dim. Felly'r gair light, a wedyn ning ar ôl ni. Iawn, na'r to, dwi ddim yn moyn y rai gwag yma, achos byddwn ni'n gweld y cymylau a'r awyr borffor drwy reina. Dwi eisiau ffind o rai sydd yn edrych yn llawn. A i fod yn onest, fi'n eitha licor ail un na fyna. Allech chi fynd am yr arddull yma, mae hwnna'n ddramatig iawn hefyd, yn dwi? Felly allech chi fynd am hwnna. Allech chi gael rai glas a melyn neu rhywbeth yn croesi dros i gilydd. Felly mae hwnna rhywbeth allech chi arbrofi gyda fe. Dwi'n mynd i fynd am hwn, am y fellten yma. Nawr, dwi eisiau i hwn i fod yn felyn llachar. Mae wedi gosod ei liw porffor fyna. Felly dwi'n mynd i glicio ar llenwi ar ochr chwith. Sori, oedd y zoom na bach yn gyflym, nag ydw. Chi'n teimlo bod chi ar roller coaster fyna. A dwi'n mynd i glicio ar llenwi, a dwi'n mynd i fynd i ddewis lliw personol. Felly clicio ar personol, a dwi'n mynd i dynnu yr enfys draw at y melyn. Ac yna, yn y sgwar, dwi'n mynd i fynd yr holl ffordd i'r cornel top ochr dde, i'r melyn cryfa posib. Dyna ni. A dyna'r fellten gyntaf. Gret. Nawr, dwi'n moyn bod y fellten yma'n dod o waelod y cwmwl yma sydd ar y dde. Felly, na i osod e'n i le, iawn, fyna, a dwi'n meddwl bod eisiau fe gylch droi, fel bod e'n anelu at y bachgen o dan yr ymbarel. Rhywbeth fel yna. Defnyddio'r teclyn cylch droi. Ond dwi eisiau bod e'n edrych fel bod e'n dod o waelod e. Felly, beth dwi'n mynd i wneud yw rhoi y fellten tu ôl y cymylau. A'i wneud hynny, draw'r ochr dde, allwch chi ddefnyddio y stac heinau. Yn y stac heinau, dyna gyd ni'n gwneud yw llusgo yr heinau i fyny neu i lawr i ble ni moyn. Nawr, dwi'n mynd i osod hwn o dan yr holl gymylau. Dyna ni. A nawr, chi'n gweld, mae'n edrych fel bod yr fellten yn dod o waelod yr cwmwl. A o safbwynt dylunio, dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn fwy effeithiol. Reit, dewch i ni gael mellten arall te. Dwi'n mynd i ddewis dyluniad arall. Nawr, allech chi ddyblygu'r un sydd â chi, os chi eisiau, bydde hwnna'n iawn. Dwi'n mynd i fynd am hwn, cael siap gwahanol tro yma. Nawr, unwaith to, mae Express wedi dysgu bod fi'n hoffi'r melyn yma, mae wedi defnyddio'r lliw cywir, diolch Express. Reit, a dwi eisiau bod y fellten yma yn tarddu o waelod y cwmwl ucha yma fan hyn. Felly, dwi'n mynd i osod e'n i le, defnyddio'r teclyn cylch droi, ac yna dwi'n mynd i ailfeintio'r fellten yna i fod yn fawr. Rhywbeth fel yna. Ac yna eto dwi eisiau hwn i fod tu cefn i'r cymylau. Felly dwi'n mynd i ddod draw i'r stac heinau a llusgo hwnna yr holl ffordd lawr. Dyna ni. Nawr, allech chi ychwanegu ragor o fellt os ych chi eisiau. Mae croeso i chi. Dim ond 2 fellten sydd â fi fan hyn.
ond allech chi, pam lai, neu ychwanegu un arall, ar bod amser da ni. Mae digon amser gyda ni bore yma, ffrindiau. Dyma ni, dwi wedi dyblygu'r felltyn yma. Felly, be na yw fflipio'r felltyn yma yn llorweddol. Dyna ni. Felly, na i wneud rhywbeth fel na. A beth am gael y felltyn yma tu ôl y cwmwl hyn, ond o flaen y cwmwl yma. Felly, wneud hynny, mae eisiau i fi i dynnu'r cwmwl hyn tu ôl y mellt. Dyna ni. Iawn, fi'n hoffi fel mae'r heinen yna'n gweithio. Mae'n dangos i fi bod rai cymylau yn y blaen, rai yn y cefn, a bod y mellt yn tarddu o'r cymylau. Right. Ni'n mynd i oedi am ychydig bach fyna nawr, achos fi'n bod fi wedi gwneud cryn dipyn o bethau fyna. A fi'n siŵr felly bod rai ohonoch chi felly'n tasgu nawr i sorto mas eich cymeriad a'r mellt. Felly tra bod chi'n sorto'r mellt a'r cymeriad mas, dwi yn mynd i weld pwy sydd da ni ar yr alwad. Felly, dyna ni'n gweld, sgrolio nôl i ble o'n ni tro diwetha. Dyma ni, dyma le orffennon ni. Felly, siwr i chi, siwmai bawb o Ysgol Tilerin, siwmai mynd gyda chi. Siwmai fyna i, fi'n siŵr mae Mr Humphreys gyda chi yn Tilerin, dwi e? A Mr Humphreys a fi yn yr un dosbarth yn yr ysgol uwchradd am flynyddoedd. Lla i weid storis i chi am Mr Humphreys. A sôn am bobl fi'n nabod, ni'n nabod pawb yng Nghymru, yndyn ni. Dyma ni, Mr Thomas o Ysgol Glan Morfa Caerdydd. Nawr bobl, oedd Mr Thomas a fi yn wario pêl drod gyda'n gilydd yn y coleg. Wel, ni wedi cael upgrade, Mr Thomas. Eithon ni i goleg y Diwrnod yng Nghaerfyrddin, ond bellach i ni wedi cael uwchraddiad i ni nawr yn raddedigion o Brifysgol y Diwrnod Dewi Sant, sydd yn swnio bach fwy posh yn dwi. Felly, siwr i tîm eilir, braf iawn i weld bod chi wedi ymuno. Pwy arall sydd gyda ni fan hyn? Bore da, blwyddyn 5, Ysgol Gynradd Llandegfan. Siwr i chi, lan myna yn Llandegfan, siwr i chi. A lawr yr hewl wrtho fi, Ysgol Llangynwr. Siwmai, Mrs Mason, siwr wyt ti menna? Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno. Pwy sydd da ni? Mae da ni blynyddoedd 4-5-6 yn Ysgol Chwilog yn ymuno. Hyfryd i gael chi ar y sesiwn fyw. Diolch am ymuno. Ysgol y Traeth Fermo, dal mwynhau gobeithio. Fi'n falch. Siwr i chi, Bro Preseli, lan fan'na yng Nghrymych. Siwr i chi, o'n i lan yn Ysgol Bro Preseli ar y penwythnos oedd Eisteddfod Crymych mlaen. A fe si lan fan'na oedd Greta, y ferch, yn cystadlu ysgol hyfryd i chi, a neuadd fawr hyfryd yn y gromlech fyna. Siwmai, siwr i chi. Bore da wrth bawb yn Ysgol Gymraeg. Ryd Amman, siwr i chi te. Draw fyna yn rhef y twrch trwyth. Bore da gan blant blwyddyn 6, Ysgol Bro Llifon, sydd yn mwynhau'r sesiwn bore yma. Wel, fi falch bod chi'n mwynhau, ffrindiau, a please, newch yn siŵr bod chi'n gyfrestru ar gyfer y rai sydd i ddod. Yn bwriad ni yw bod ni'n mynd i redeg graen yn reolaidd, a bydde fe'n gret cael cymaint sydd da ni heddi yn dod i'r sesiynau yma. Mae'n bleser cael chi yma. Ysgol y Feinol, lan y Mangor, siwr i chi. Wedi treulio llawer amser lan y Mangor dros y blynyddoedd, yn dwlu ar Fangor. Siwr i chi fyna Ysgol Feinol. A Ysgol Gymraeg Dewi Sant, Llanelli, siwmai, siwr i chi bobl. Draw fyna yn rhef y Turks. Draw fyna tref y Sosban. Ac yn olaf, blwyddyn 3-4, Ysgol Bro Caerenion yn mwynhau. Siwr i chi draw fyna yn Bro Caerenion. Draw, lan fyna yng nghanolbarth Cymru. Right, iawn. Ewn ni mlaen te. Ni bron o dod i ben gyda'n her gyntaf ni. Nawr, beth sydd â fi ar ôl i wneud? Mae eisiau fi ychwanegu teitl y poster ar y gwaelod, a mae eisiau ni gael awyr las o dan yr ymbarel, dangos bod yr ymbarel yma'n yn cysgodi'n arwr ni wrth y tywydd drwg. A wedyn mae eisiau ni ychwanegu testyn ar yr ymbarel yn dweud beth yw'r pethau sydd yn gwneud y ryngrwyd yn lle diogel i chi yn bersonol. Right. Awyr las yn gyda, ond mae hwn yn rwydd, achos beth allai wneud yw newid lliw cefndir y cynfas. Ar hyn o bryd, mae'r papur yn wyn, yn dweud, papur digidol yn wyn. Felly, mwyn newid hwnna, y gyd sy'n eisiau fi wneud, yn Express, lan fan hyn ar y rhiban top yw clicio ar lliw'r cefndir. A dwi'n mynd i gymysgu awyr las golau hyfryd. Felly, dwi'n mynd i ddod yn y rhiban
yr enfys i'r glas, yma fan hyn. Hyfryd. Nawr, allan i fynd yr holl ffordd i'r ochr dde. Mae'r lliw yna'n gryf iawn. A sdim byd yw'r le gyda fe, mae yn eitha trawiadol, felly os ydych chi moyn lliw cryf, ewch amdani. Ond allech chi ddod ar hyd top y bocs yma i oleio lliw yr awyr las os ydych chi eisiau. Lan i chi. Dwi'n hoffi'r ddoi a dweud y gwir, a fi'n cael amser anodd nawr i ddewis paun i fi mynd i benderfynu arno fe. Dwi'n hoffi hwnna, y glas golau, ond dwi hefyd yn hoffi'r lliw cryf na. Mae hwnna yn drawiadol iawn. Wel, beth am fynd a'i hanner ffordd? Na fe, cyfaddawdi, a'i hanner ffordd rhwng y ddoi liw. Reit, nawr te, teitl te. Ar gyfer y teitl, o'n i'n meddwl bod e'n teitl addas i ddweud, dyma ni, Rhyngrwyd mwy diogel i mi. Nawr, fi'n gwybod bod hwnna'n bach o long ceg, ond beth y naws sy'n moyn cael gyda'r poster yma yw, beth yw'r pethau sydd yn gwneud y rhyngrwyd i deimlo'n lle mwy diogel i chi. Iawn? Rhyngrwyd mwy diogel i mi. Ond os ych chi moyn teitl gwahanol, allech chi roi teitl Diwrnod Defnyddio'r Rhyngrwyd Fwy Diogel, sef beth i ni'n dathlu wythnos yma. Mae hwnna lan i chi. Ond dyna beth fi'n mynd i wneud yw Rhyngrwyd mwy diogel i mi. Reit. Fi moyn siap ar gyfer hwn. Felly, dewch i ni gael mynd i'r elfennau, a mynd i siapau, a dwi'n mynd i cael gwared ar y chwiliad am lightning, a dewch i ni gael dod mewn a ffetrial arall. Gret, dyna fe. Nawr, be dwi'n mynd i wneud ar y ffetrial yma yw defnyddio fe i guddio unrhyw ddarnau o'r ymbarel neu'r arwr dwi ddim eisiau gweld. Iawn? Nawr, allan i wneud na, ond dwi ddim yn o'r hoff o'r ddolen na ar ymbarel. Dwi'n meddwl bod hwnna'n tynnu bach o'r sylw. Dwi'n mynd i gael gwared ar hwnna. Felly dwi'n mynd i wneud e fel yna. Felly llwch chi feintio yr petria gweiliod na, fel bynnag i chi meddwl sy'n gweithio orau. Iawn, a wedyn dwi'n mynd i gymysgu lliw ar gyfer hwn. Felly dwi'n clicio ar y petrial, clicio ar y llenwi, ac yna dywswch chi liw. Nawr, hefyd, allwch chi, os chi ddim yn moyn defnyddio'r rhiban yr enfys a'r sgwâr bob tro, allwch chi ddefnyddio'r swatches. Nawr, pan i chi'n clicio'r swatches, mae'r lliwiau cyntaf sy'n cael ei argymell hwnny ddim yn edrych yn rhy gyffroes ydyn nhw. Ond beth sydd eisiau chi wneud yw clicio fan hyn le mae'n dweud mwy o liwiau. Iawn? Os chi'n clicio'r mwy o liwiau, dyma ni, fe gewch chi ddewis hyfryd o liwiau sydd wedi cael eu cymysgu'n barod i ni. A dwi'n meddwl bod fi'n mynd i ddewis, felly, na i drial un neu ddoi rhaid. Dwi'n hoffi'r glas yna, dwi'n hoffi'r glas yna hefyd. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i fynd am hwnna achos mae'r lliw glas yna yn cyd-fynd yn neis gyda y lliw glas sydd ar grys T y bachgen. Dyna pam dwi wedi dewis y lliw glas yna, ond dywyswch chi lliw i chi'n meddwl sydd yn cyd-fynd yn dda gyda'r lliwiau sydd â chi ar eich dyluniad. Iawn, testyn felly i roi ar hwn. Dwi'n clicio ar testyn, yr ochr chwith. Yna i fi'n dewis. Ychwanegwch eich testyn. A dyma fe fan hyn, ychwanegwch eich testyn newydd. Felly dwi'n mynd i ddechrau teipio mewn fan hyn. Dwi'n mynd i gael cofio nawr yn iawn beth yw e. Rhyngrwyd mwy diogel i mi. Rhyngrwyd mwy diogel i mi. Iawn. Nawr, dewch i ni gael fformatio hwn. Dwi'n mynd i symud y lawr i fan hyn. A beth cyntaf fi'n i ddechrau meddwl amdano yw ffont a gosodiad. Cynllun gosodiad. Dwi'n mynd i ddefnyddio y cynllun testyn dynamig yma, oherwydd dwi'n hoffi, pan i chi'n defnyddio'r cynllun testyn dynamig, os gydia i nawr yn yr ddolen crwn yma, ac ailfeintio, chi'n gweld beth sy'n digwydd, mae'n symud y testyn o amgylch o fewn y blwch testyn, ac yn ffitio fe yn y ffordd gorau posib fel bod y testyn mor fawr a phosib. Felly, allech chi staco nhw lan fel yna. Chi'n gweld mae'n gwneud y gair mwy yn fwy. Digwydd bod. Neu, os ych chi'n mynd yn denau fel hyn, eithaf roi fer 1 linell, 2 linell, gan y blaen. Felly, fi'n ffindo hwnna'n ffordd effeithiol o lenwi gymaint o le a phosib. Right.
Dwi'n weddol hapus gyda'r gysodiad, ond mae eisiau edrych ar y ffont. Felly, dewch i ni gael edrych te ar y ffontiau a argymhelliad. Felly, allwch chi glicio fan hyn i agor y gwymplen, a fe gewch chi argymhelliad o 4 ffont gwahanol, a wedyn allwch chi sgrolio drwyddo a gweld rhagor. Ond dwi'n hoffi clicio ar gweld y cyfan, a wedyn fe gewch chi nhw fan hyn ar yr ochr chwith. Dibynnu ar eich cysylltiad gwech chi, weithiau mae'n cymryd chydig eiliadau i rai ni lwytho. Ni wedi cael sylwad gan y dyn i hun, Mr Dom Trainer. Shwmai Dom, shwd wyt ti? Nawr, Dom sy'n fel arfer wedi bod yn trefnu y sesiynau Adobe yma ar hyd y blynyddoedd yn y cyfrwng Saesneg, a trwyddo fe i fi wedi cael caniatad mewn ffordd wrth Adobe i redeg y sesiwn yma yn Gymraeg. Diolch enfawr i ti, Dom, am ddarparu rhain. Thank you, Dom, for letting us do these in Welsh. Dyna'r unig Saesneg fi'n siarad heddi i Dom. A da iawn, Dom, am ysgrifennu yn Gymraeg. Well done, Dom, for writing in Welsh. Efe ti o dde? Neu Google Translate? Was it you or Google Translate? Na, Dom o hwnna. Neud i orau i siarad Cymraeg, chwarae teg iddo fe, ar gyfer dyn o Lerpwl. Reit, iawn te. Na i sgrolio lawr te, a dod o hyd i ffont trawiadol. Nawr, dwi'n moyn ffont sydd â teip trwm iddo fe. Dwi'n eisiau sgrifennu eitha trwchus. Bydde rhywbeth fel yna yn ddigon effeithiol. A os ych chi moyn gweld rhagor o ddewisiadau, chi glicio dangos mwy o'r gwaelod a gweld rhagor. Felly fi moyn rhywbeth sy'n mynd i fod yn rwydd i ddarllen a sy'n mynd i fachu sylw, sy'n mynd i ddenu sylw. Felly, nid hwnna. Mae'n cool, ond ddim os ych chi moyn gallu darllen e. Mae sawl un fan hyn allai weithio. Dwi'n hoffi hwn. Mae'n ffont, dwi ddim yn hawdd i ddarllen, ond mae'n bendant yn tynnu sylw. Ond dwi'n meddwl bod fi'n mynd am un ychydig mwy hawdd, un haws i ddarllen, mae'n bwysig. Dyma ni, felly, I am hwn. Right, dewis y ffont. Nawr, dewch i ni gael edrych ar liwiau ffont a hefyd yr amlinell. Felly, allai fynd yn ôl nawr o'r ffontiau sy'n cael ei argymell, clicio ar y saeth yn ôl, a dyma ni nôl ar y ffenest golygu testun. Felly, fan hyn nawr allai newid lliw y llenwad. Felly, dwi'n meddwl bod eisiau i'r llenwad na i fod yn olau. Mae'r petriol yma yn dywyll, felly mae eisiau hwn i wrthgyferbynnu a bod yn olau. Felly, os ych chi wedi dewis lliw golau ar gyfer y petriol, falle bydde rhywbeth di yn gweithio'n iawn ar gyfer y testun i chi. Ond achos bod y petriol dy fi yn un glas tywyll, mae eisiau bod y testun na yn olau. Nawr, allan ni fynd am destun gwyn, fel yna. Iawn, ond mae da fi'r lliw melyn trawiadol yma yn y tarannau, felly beth am i ni ddefnyddio hwnna? Felly i gael yr union liw yna, beth allai wneud yw clicio ar y pipet sydd fan hyn. Iawn, clicio ar y pipet. Ac yna i fi'n gallu, nawr dych chi ddim yn gallu gweld yn lliwgodau ni, chi'n gallu gweld ymyl, chi'n gallu gweld cylch bach, na fe, gred. Os dewch chi ar cylch na dros unrhyw liw, chi'n gweld, chi'n gallu dewis lliw. Felly dwi'n mynd i ddewis y lliw melyn yma. A nawr mae wedi gosod y testun yna yn yr union liw. I wneud hwnna i sefyll mas hyd yn oed fwy, dwi'n mynd i ychwanegu amlinell i'r testun. Felly na i ddod lan o trwch yr amlinell. Chi'n gweld mae'n ychwanegu amlinell o amgylch y llythrennau. Na i ddod lan o hwnna, nawr dwi ddim yn hoffi'r lliw yna, beth yw'r lliw yna. Felly, beth am ddewis lliw arall i fi wedi defnyddio'n barod yn y dyluniad? Felly, na i glicio yn yr amlinell fan hyn. Eto defnyddio'r pipet. Nawr te, beth am drial y porffor? O, dim hwnna'n gweithio. Beth am drial y glas? Na, mae'r glas a'r melyn yn rhy debyg o ran pa mor olew nhw, a mae hwnna'n neud yn anoddach i ddarllen. Felly, mae eisiau bod yr amlinell, os mae'r testun yn ole, mae eisiau'r amlinell i fod yn dywyll. Felly, na i drial to, dwi'n meddwl am y porffor yna. Gret. Hyfryd. Iawn, dwi'n mynd i gynoli y testun yna yn y petriol. Os i fi'n
dyna ni, os dwi'n llusgo pethau rownd, chi'n gweld y llinellau pinc? Mae'r llinellau pinc na yn dweud wrthai bod mae'r llinell pinc lawr ganol yr cynfas yn dweud fi bod fi yn y canol yn llorweddol, ond os na i lusgo lawr nawr, fi hefyd yn mynd i gael llinell pinc fanna, yn dangos i fi bod y testyn na hanner ffordd lawr y petrial gweilod na. Right, un peth bach ar ôl te, sef beth yw'r pethau ar yr ymbarel sydd yn neud i fi deimlo'n fwy diogel ar-lein. Felly, dewch i ni gael ychwanegu testyn eto. Clicio ar testyn yr ochr chwith a ychwanegu eich testyn fan hyn. A fi'n mynd i deipio'r syniadau yma mewn. Mae croeso chi ddefnyddio'r un peth y fi, a wedyn falle bod chi moyn newid nhw hwyrach ymlaen. Lan i chi, neu os ydych chi syniadau'n barod nawr, ewch amdani a teipiwch chi beth sy'n neud i chi deimlo'n ddiogel ar-lein. Felly, beth cyntaf sydd â fi yw, mae bod yn garedig i bobl arall yn neud i fi deimlo yn ddiogel ar-lein. Felly, bod yn garedig. Beth arall te? Wel, mae chwilio am garedigrwydd, mynd i lefydd le fi'n gwybod mae pobl yn bod yn garedig iddi gilydd, mae hwnna'n neud fi deimlo'n fwy diogel ar-lein. Felly, chwilio am garedigrwydd. Beth arall te? Wel, mae cadw at wefannau fi'n gwybod sydd yn ddiogel ac yn ddibynadwy, yn wastad yn rhoi gwell profiad i fi pan i fi ar y we. Fi'n gallu poeni weithiau pan i fi'n mynd cyrraedd rhyw wefan le, dwi ddim yn siŵr amdano fe, dwi ddim yn edrych felly yn le diogel i fod. Felly mae defnyddio gwefannau dibynadwy yn bendant yn neud i fi deimlo'n hapusach ar y we. Defnyddio gwefannau dibynadwy. Iawn, beth arall sydd â fi de? Meddwl am breifatrwydd, ystyried preifatrwydd. Os oes angen i fi greu enw defnyddiwr ar gyfer defnyddio rhyw wefan, neu defnyddio rhywbeth ar-lein, ydw yn syniad da bod fi'n defnyddio fe enw go iawn. Os angen bod fi'n defnyddio cyfeiriad, os rhaid i fi roi fy nghod post, yn aml iawn mae'r pethau yna'n ddewisol, chi'n chi dewis peidio roi y wybodaeth na amdano'ch hunan. Felly, jyst yn mynd i ddweud meddwl am breifatrwydd, felly chi ddweud ystyried preifatrwydd. Meddwl am breifatrwydd. Dyma un sy'n eisiau ni gyd wneud, a fi hefyd, yw lleihau amser ar sgrin. Chi'n fawr pan i chi'n cael diwrnod le chi yn gwybod chi wedi defnyddio gormod o sgrin. Chi'n fawr pan i chi yn gwybod fi wedi bod lot o flaen sgrin heddi. Mae yn tynnu fy hwyl i lawr. Os i fi'n gwybod bod fi wedi gwario gormod amser o flaen sgrin, mae yn neud i fi deimlo bach yn lletwydd, bach yn chwythig. A fi'n gwybod bod hwnna oherwydd bod fi wedi gwario gormod amser ar sgrin. A fi'n siŵr bod pan fi'n siarad â pobl arall, mae pawb, ni gyd yn teimlo'r un peth. Mae pawb ohono ni. Oedolion, plant, pawb. I ni gwybod pan i ni wedi treulio gormod amser. Felly mae yn bwysig i gael y cydbwysedd na a amser i ffwrdd o'r sgrin. Mynd mas i'r awyr iach. Neu mynd i eistedd rownd ford y gegin, bwrdd y gegin, a cael sgwrs a gadael y teclyn mewn stafell arall am awr neu ddwy. Iawn, dwi'n am yn neud ni wedi neb. Ac yn olaf, y peth, o'r hollol onest â chi, y peth sy'n neud fi mwyaf hapus ar-lein yw pan i fi'n dysgu sgiliau newydd. Dysgu sgiliau newydd. Nawr, fi'n pregethu amdano YouTube eitha lot, chymod, yn y tŷ fan hyn, achos mae lot o bethau i gael ar YouTube sydd yn wastraff amser. Mae lot o bethau arno na sydd hefyd ddim yn bethau neis iawn, a pobl ddim yn bod yn neis iawn, a pobl ddim yn dweud pethau sydd yn wir. Ond hefyd, mae YouTube yn rhywle arbennig le chi'n gallu dysgu llawer o bethau. A chi heddi yn dysgu y wers yma, chi'n ymuno fi ar y wers yma trwy YouTube siwr o fod. Felly, dyna beth sy'n ei fi hapusar ar-lein yw pan i fi'n dysgu sgiliau newydd. Right, fi wedi ailfeintio'r testyn na, sori, o'n i'n neud na tra bod fi'n pregethu. Fi wedi ailfeintio'r testyn fel bod e'n ffitio ar yr ymbarel. A fi hefyd, chi wedi sylwi, wedi defnyddio'r teclyn cylchdroi i osod ar ongl debyg i'r ymbarel. Iawn, dyna ni. Nawr,
Dewch i ni gael just ystyried y ffont. Mae'n bwysig bod hwn yn ddarllenadwy. Mae'n holl bwysig bod ni'n gallu darllen y geiriau yma. Felly dwi ddim yn mynd i newid unrhyw fath o ffont dwl. Mae'n bwysig iawn bod ni'n gallu darllen e. Felly, i helpu fi darllen e, dwi yn mynd i ychwanegu siap tu ôl y testyn. Felly, gyda'r testyn wedi dewis, ar ochr chwith, dwi'n sgrolio lawr, dwi'n clicio ar siap. A chi'n gweld mae wedi ychwanegu blociau tu ôl y testyn fyna. Allwch chi'n neud rhain yn fwy o faint, os chi eisiau. Nawr, maen nhw'n liw tebyg iawn i'r ymbarel gyda fi, a dwi'n mynd i adael ar y lliw na, achos dwi'n hoffi bod nhw'n liw tebyg i'r ymbarel. Dwi'n hapus gyda'r siap na fel ma fe, a dweud y gwir. Ond os ych chi moyn newid lliw eich siap chi, dyna gyd sydd eisiau chi wneud yw, clicio ar y siap fan hyn, a wedyn allwch chi newid, dyma ni, llenwi'r siap fyna. Iawn. O ran lliw y ffont, dwi'n hapus gyda'r ffont yna'n ddi. Allan ni falle newid llenwi'r testyn i liw tebyg i'r petrial yma ar y gwaelod. Ie, mae hwnna'n gweithio. Iawn? A fi'n ail ddefnyddio'r un lliwiau. Ni'n cadw'n gyson gyda'n cynllun lliwiau. A allan ni hefyd ychwanegu amlinell i'r testyn. Felly, ydych chi'n cael trial hwnna. Trwch amlinell. Mae hwnna'n gallu helpu i wneud testyn i sefyll mas bach yn well. Ie, mae hwnna'n gweithio i fi fel la. Mae wedi rhoi glas golau fi, a i fod yn hollol onest â chi, fi'n hapus gyda'r glas golau mae wedi awgrymu. Ond allwch chi newid lliw'r amlinell wrth glicio fan hyn. Iawn te. Wel, ni bron y bod na. Os byddwn ni'n gwneud rhywbeth arall, byddwn ni'n ychwanegu fe enw. Iawn, felly na i symud y rhyngrwyd mwy diogel i mi lan dyma bach. A beth am ddyblygu hwnna? Felly mae da fi 2 rhyngrwyd mwy diogel. A na i glicio mewn fan hyn, a dwi'n newid hwn i ddweud fe enw i. A wedyn dwi'n mynd i ailfeintio hwnna. Dwi ddim yn moyn hwnna i fod enfawr. Dwi'n mynd i ailfeintio fe. Hwnna'n gweithio neis fel na. Dwi hefyd yn eitha hoffi fe fel na. Ydw, fi yn hoffi hwnna, yn fach yn y cornel gwaelod ochr dde fel yna. Ond llwch chi chwarae rownd a gosod ble chi moyn, eich enw chi. Right, mae eisiau ni enwi yn ffeil, achos ni bron y gorffen yr her gyntaf yma, a wedyn ni'n mynd i symud ymlaen i'r her nesaf yn syth. Mae'r her nesaf llawer fwy cyflym, felly ni wedi treulio'r am fwyaf o'n amser yr her gyntaf. Mae creu y wefan, byddwn ni wedi gorffen hwn mewn yw 25 munud ar gyfer y wefan. Felly, athrawon, os chi'n dechrau edrych ar eich oriawr, pidwch y phoeni, byddwn ni yn gorffen ar amser, neu falle 5 munud fach drosto, 10 munud i rhywbeth fel yna. Iawn? Right, mae eisiau ni arbed hwn, a mae eisiau ni i wybod fel ei lawrlwytho fe, neu rannu fe, a wedyn ewn ni mlaen i her 2, sef creu ein tudalen gwe. I arbed hwn, dewch lan i gornel top ochr chwith Express, a chi'n gweld drws nesau logo Express, mae'n dweud heb deitl, a mae'n rhoi'r dyddiad heddi. Cliciwch fyna le mae'n dweud heb deitl, a dwi'n ni roi poster diogelwch rhyngrwyd 2024. Na ni. Iawn? A mae hwnna wedi arbed hwnna i chi. Os ych chi'n moyn argraffu rhain a roi nhw lan ar y wal, beth sydd eisiau chi wneud yw lawrlwytho eich dyluniad chi fel PDF. I wneud hynny, cliciwch ar llwytho i lawr. Allwch chi newid y fformat o PNG i PDF, felly os ych chi'n moyn argraffu fe, lawrlwythwch fel PDF. Os chi'n mynd i lusgo hwn mewn i dogfen ddigidol, fel felly bod chi'n neud rhywbeth ar J2E, neu felly bod chi'n moyn rhoi fe ar Google Classroom neu Teams neu rhywbeth fel yna, lawrlwythwch fel PNG. Iawn, bydd e'n lawrlwytho hwnna bron yn union syth i chi. Ac yn olaf, os ydych chi rannu'n ddigidol, rannu dolen, fel bod pobl yn gallu gweld eich dyluniad chi ar-lein, ar y we, dyna gyd sydd eisiau chi wneud yw clicio ar rhannu, ac yna cyhoeddi i'r we. Nawr, os ych chi yn defnyddio Google Classroom neu Teams yn ysgol, allech chi rannu fe'n syth mewn i Google Classroom neu Teams fyna. Ond os ych chi moyn danfon dolen, fel bod pobl yn gallu gweld eich gwaith chi ar y we, cliciwch ar cyhoeddi i'r we,
ac yna cyhoeddi'r ddolen. Nawr, gobeithio bod eich athrawon chi'n gallu gweithio chi nawr beth bydden nhw'n hoffi gwneud. Odyn nhw moyn bod chi'n rannu hwn fel dolen, odyn nhw moyn bod chi'n argraffu fe, neu am heddi falle bod nhw'n mynd wrth chi, chi'n bod beth, just cadwch yn Express, achos mae'n saff yna wedi arbed, a fe argraffwn ni nhw fori neu rhywbeth fel ni. Iawn, felly, fi'n siŵr bod eich athrawon chi yn brysur yn dweud wrth chi nawr beth yw cynlluniau'r ysgol ar gyfer eich posteri hyfryd i chi wedi creu. Iawn, felly dyna ni. Iawn, i fynd nôl nawr te i ddangosfwrdd Express i ddechrau'r ail weithgaredd, dyna gyd sy'n eisiau ni wneud yw clicio ar logo Express, yr A fawr liwgar yng nghornel top ochr chwith y sgrîn. A ni'n dod nôl fan hyn i'r dangosfwrdd i dudalen cartref Express. Os ych chi'n poeni nawr, fel i fi mynd nôl at y poster hyfryd na i fi wedi creu, mae dwy ffordd ydych chi o fynd nôl at y gwaith i chi wedi creu eisoes. Bydd y pethau mwy diweddar chi'n gwneud ar waelod y sgrin. Chi'n gweld fyna, dyna'r poster dwi'n newydd greu, a dyna'r enghraifft nes i greu ar gyfer y dudalen her hefyd. Felly, allan ni glicio fyna agor yn lan yn syth. Os chi'n chwilio am rhywbeth chi wedi gwneud ymhell yn ôl, mae yna ffolder fan hyn sy'n dweud eich stwff. Chi'n cliciwch ar eich stwff, a wedyn fyna, chi'n weld pob peth chi eriod wedi wneud. Iawn? Felly, a wedyn dwi'n clicio ar hafan i ddod nôl i'r ddangosfwrdd, i'r hafan. Right. Tudalen gwe. Nawr te, bant â ni. I ni'n mynd i wneud hwn mewn 10 munud, cwarter awr fach. Iawn? Felly, i greu tudalen gwe, yn syml iawn ar yr ochr chwith, yn clicio ar y plus yn y cylch mawr glas. A mae'n gofyn i fi beth dwi eisiau creu. A fe welwch chi, fan hyn, yn y meintiau argymhellyr, tudalen ar y we. Iawn, ni'n mynd i greu gwefan. Cool, ynddo fe? Ni'n mynd i greu gwefan heddi. Iawn te. Nawr, ar gyfer creu y wefan yma, dwi'n mynd i fod yn copio a pastio, copio a glido o'r ddogfen Google Docs yma. Nawr, os ych chi moyn agor hwn, a fi chi gweld bod rai o'n chi'n barod wedi agor e lan, os ych chi moyn agor hwn lan, na gyd sy'n eisiau chi wneud yw mynd i'r dudalen heriau. Yeah? Os chi ddim yn cofio fel i fynd at y dudalen heriau, mae'n dal yn sgrolio ar waelod y sgrin lawr y gwaelod fyna, bit.ly, Express Diogel 24. Mae hwnna'n dod i chi fan hyn, i'r beth ych chi'n gweld reit nawr. A os na i sgrolio lawr i her 2, clicio ar testun defnyddiol, mae hwnna'n mynd i agor hwn lan i chi. Iawn? Agor yr Google Doc yma lan i chi. Jyst dim eisiau bod chi'n gallu golygu fe, iawn, dim eisiau chi glicio request edit access. Please peidiwch clicio hwnna, neu gai 100,000 o negeseuon e-bost yn gofyn am hwnna. Dim angen bod chi'n golygu hwn. Ni'n mynd i fod yn copio a pasto, copio a glido o fan hyn draw i Express. Iawn te. Nawr, dyma'r teitl, newidiadau hoffwn ni ei gweld ar-lein. Felly dwi'n mynd i copio hwnna, llusgo drosto fe gyda'r llygoden, clic and drag, llusgo drosto fe, clicio a llusgo. Ac yna, ar y bysellfwrdd, ar y keyboard, dwi'n mynd i ddefnyddio Ctrl-C i wneud copi. Iawn, neu allech chi glicio a dewis copi. Ond y beth rwydda i wneud yw ar eich bysellfwrdd yw pwyso, dala lawr Ctrl a C. Iawn. Nôl â fi i Express. Hwnna yw'r dudalen her. Nôl â fi i Express, dyma ni. A ble mae'n dweud ychwanegu teitl, dwi'n mynd i glicio mewn yna, a wedyn dwi'n mynd i ddala lawr Ctrl ar y bysellfwrdd, a dwi'n mynd i wasgu fi sy'n drws nesau i C. Mae C a fi drws nesau gilydd ar y bysellfwrdd, felly dwi'n mynd i wasgu Ctrl V a mae'n mynd i lido hwnna mewn. Nawr, allech chi hefyd fod wedi, dych chi'n gael gweld, dwi'n meddwl bod chi hefyd yn gallu de-glicio, dych chi'n gael triale, de-glicio paste. Byddech chi'n gallu de-glicio paste. Os chi'n defnyddio Chromebooks, does dim botwm D gyda chi i glicio. I glicio ar y Chromebooks, beth sy'n eisiau chi wneud yw clicio ar y trackpad gyda 2 fis ychydig agored yr un pryd. Felly pwyso gyda 2 fis ar y trackpad, a mae hwnna'n mynd i roi y ddewislau yna i chi fel yna, allech chi'n gwneud paste. Ond dwi wastad yn meddwl mai Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V yw'r peth rwydda i wneud. Right, i steitl, wel wrth gwrs, eich enw chi. Iawn, mae'n enw i mewn fyna. Right, nawr, dewch i ni gael chwilio am ddelwedd addas, achos dyw'r petriol mawr llwyd yma ddim yn rhoi llawer o neges i ni, ydw e. Felly, dwi'n mynd i glicio ar yr
dwi'n mynd i glicio ar y plus yma sydd ar waelod y sgrin, a dwi'n mynd i ddewis llun. A mewn yn ffotos fan hyn, dwi'n mynd i chwilio am, fi moyn gweld llun o blant yn defnyddio teclynnau digidol. Felly beth am rhywbeth fel children laptop? O, gret. Llwyth. A llwyth, mae'n rhywbeth yn cael ei flocio fan'na, hwnna'n cwl. Llwyth o ddelweddau addas iawn fan hyn. Dwi'n hoffi rai le mae grwpiau o blant, mae hwnna'n un gwych. Ond dwi hefyd yn hoffi rai gyda bach o wacder yn nhw, mae hwnna'n un cwl. Dewysa rhywbeth, Meredudd, dewysa gloi, achos mae eisiau un i siapoi. Right. Dwi'n mynd i fynd am hwn, dwi'n meddwl. Ydw, right. Dewis hwnna, mae'n gosod yn awr fel cefndir i pennyn y wefan. Tra bod chi'n chwilio am luniau, achos fi'n gwybod mae hwnna wastad yn rhywbeth araf, dewch ni gweld pwy arall sydd wedi gadael sylwadau ni. Siwmai, Mr Salt, bore da oddi wrth Ysgol Rhys Pritchard, lan fyna yn Llan Ymddyfri, siwr i chi. Croeso mawr i chi i'r sesiwn. A wedyn mae ni yn olaf, blwyddyn 6 a 4 i gyd yn mwynhau yma yn Ysgol Gymraeg Tan y Lan. Wel, ble mae blwyddyn 5? Na gyd styf i ofyn. Ble mae blwyddyn 5 Ysgol Tan y Lan? Maen nhw'n siwfo mas ar drip neu rhywbeth, bod nhw ddim na. Drian yn nhw, bod nhw'n colli mas yn de. Right. Gyda llaw ddrawon, os oes yna ddosbarthiadau eraill sydd ddim wedi gallu gwneud hwn heddi, felly bod dim digon o declynnau gyda chi, allai'r dosbarthiadau yna ddefnyddio union yr un ddolen YouTube, achos bydd hwn i gael ar ôl heddi fel recordiad. Felly, os ydych chi ddosbarthiadau eraill yn eich ysgol chi, fyddai'n hoffi dilyn y sesiwn, ond sydd ddim wedi gallu gwneud e'n fyw, mae'r un ddolen na i chi wedi defnyddio i ddod ma heddi yn mynd i fod yna wastad ar gyfer recordiad o hwn. Ond fel chi'n gwybod, mae wastad yn well bod ma'n fyw, achos i ni'n gallu cael whoop-whoops a shout-outs. Right, oce, fi'n barod yn symud ymlaen. Fi wedi dewis y llun, mae hwnna'n gweithio'n iawn i fi. Right, fi'n ni sgrolio lawr te, a fi'n ni ychwanegu, beth i fi moyn ychwanegu nesaf? Wel, beth sy'n nesaf da fi ar y Google Doc? Wel, mae teitl da fi fan hyn. Diwrnod defnyddio'r rhyngrwyd yn fwy diogel. Iawn. Felly, dwi yn mynd i wneud copi o hwnna. Iawn. Ac yna, dwi yn mynd i neidio nôl, dwi'n mynd i neidio nôl, nage. Beth i fi wedi wneud? Oedd popeth yn mynd yn dda, cofe, nage, cofe. Right. Oedd popeth yn mynd yn dda iawn, na fe. Fi'n siŵr chi faddau hwnna i fi. Right. Fi'n copio'r teitl, copi, a nes i wasgu'r bwtwn anghywir. I wedi neidio nôl i fan hyn, a dwi'n mynd i ychwanegu testyn. Dyma ni, a dwi'n mynd i ddefnyddio Ctrl-V i gopio'r testyn na fe. Na, dwi'n ddim yn drawiadol iawn, ydw e? Felly dwi'n mynd i glicio ar y teitl na sydd da fi fyna, a mae da fi 3 dewis. Header 1, header 2, a dyfyniad. Mae header 1 yn mynd i wneud hwnna'n fawr iawn, header 2, chydig llai, a wedyn dyfyniad yn mynd i fformatio fe mewn ffordd bach gwahanol. Dwi'n mynd i ddefnyddio header 1 ar gyfer hwn, a dwi'n mynd i gynoli'r testyn hefyd, achos mae hwnna'n deitl mawr pwysig. Iawn, ewn ni mlaen. Nôl te i'r Google Doc, a dwi yn mynd i ychwanegu fideo, felly fi'n mynd i gopio yr ddolen yma, sef fideo ar YouTube am ddiogelwch ar-lein. Copy, Ctrl-C, nôl y fi Express, sgrolio lawr, clicio ar y plus ar y gwaelod fan hyn, a dwi'n mynd i ddewis fideo. A mewn fan hyn, nawr le mae'n gweud golygu fideo, dwi'n mynd i lido hwnna mewn, Ctrl-V, a cadw. A dyna ni, fideo diddorol iawn gan Stwnsh am gadw'n ddiogel ar-lein. Right, beth am ychydig o wybodaeth te am ddiwrnod defnyddio'r rhyngrwyd fwy diogel. Felly, dyma yr wybodaeth swyddogol o wefan hwb. Felly, dwi'n mynd i gopio'r paragraff na. Neidio nôl. Clicio ar y plus. Ychwanegu testyn. Chi'n gweld pa mor hawdd yw e i fi ychwanegu
pethau newydd i'r wefan. Dyna gyd dwi'n neud yw cadw clicio ar y plus ar y gwaelod i ychwanegu pethau newydd. Right, ni bron o dod i ben, ffrindiau. Iawn, peidwch y phoeni. Fi'n gwybod bod 2 funud i fod nes bod ni'n gorffen. Ni yn mynd i fynd nes tua 10 munud i. Iawn, rhyw 7 munud arall, a wedyn byddwn ni wedi gorffen y sesiwn fyw yma. Right, beth sy'n dod nesaf te? Wel, beth sy'n da fi nesaf yw tair adran bwysig. 3 peth. A nawr, gallwch chi ddefnyddio y syniadau i ar gyfer nawr, ond byddwn ni'n hoffi bod chi falle yn newid y pwyntiau yma ar eich gwefannau chi i'r pethau chi'n teimlo. Gallwch chi hyd yn oed newid y penawdau yma hefyd. Ond i fi'n meddwl, 3 peth diddorol i drafod yw, yn y dyfodol, beth i ni moyn i ddeallusrwydd artiffisial i wneud? A AI, deallusrwydd artiffisial. A mae yna 3 peth dy fi fyna. Wedyn yr ail ran rhaid, beth i ni meddwl bydde fe'n well os bydde gemau ar-lein yn wneud? Beth bydde yn wneud gemau ar-lein yn well? Ac yna, beth bydde ni'n hoffi fod dylanwadwyr yn gwneud? Influencers, y pobl yma sydd ar-lein, i ni'n hoffi dilyn nhw a gwylio i fideos nhw, beth i ni'n meddwl dylen nhw wneud? Right. Ar gyfer y 3 darn o wybodaeth yma, fi'n mynd i greu rhywbeth arbennig o'r enw slideshow. Iawn. Ac yna byddwn ni wedi gorffen. Iawn. Nôl o fi Express. Felly, ar y gwaelod fan hyn, dwi'n mynd i glicio ar y plus, ac yna dwi'n mynd i ddewis slideshow. Chi'n gweld slideshow fyna. Iawn te. Nawr, beth i fi wneud fan hyn yw, dwi'n mynd i chwilio am y delweddau yn gyntaf ar gyfer y 3 adran yna. Felly, yr un cyntaf oedd AI. Felly, na i just deipio AI mewn fan hyn, a gweld beth gai. Dyma ni. Hoffi'r un cyntaf yna, gweud y gwir. A dwi'n hoffi hwnna hefyd. Felly, dwi'n mynd i ddewis hwnna. Yr un nesaf wedyn oedd gemau ar-lein. Felly, na i just rhoi gaming mewn. Gaming. Gweld beth sy'n dod lan. Dwi'n hoffi hwn. Mae'r rheolwr yma. A wedyn yr un olaf wedyn, yr adran olaf yw dylanwadwyr, influencers. Influencer. Chwilio am influencer. Greit, dyna ni. Dyma'r pobl sydd yn parablu ar y cyfryngau gymdeithasol ac ar y we drwy'r amser, ynddo fe. Dwi'n mynd i ddewis, dwi'n meddwl am yr un coch yma, lliw coch, fel bod fi. Glas, melyn a coch. Hyfryd. Right. Unwaith chi'n hapus gyda'ch delweddau, beth sy'n eisiau chi wneud? Mr Jones, fi'n credu cael problem yn llwytho y ddogfen. Beth allech chi wneud yw just roi'r teitlau mewn, a na i weld beth sy'n mynd mlaen fyna, felly lle ddanfon e-bost. Chi wedi ddanfon e-bost i fi, Mr Jones, os ti eisiau, lle ddanfon ymlaen i ti. Ond allech chi jyst roi'r teitlau yn unig, a wedyn llenwi mewn eich syniadau chi, achos dyna'r syniad beth bynnag yw bod chi'n llenwi eich syniadau chi mewn. Right, fi wedi creu'r 3 delwedd, fi wedi gosod y 3 delwedd. Os chi wedi dewis un a chi ddim yn hoffi fe, allwch chi glicio delay, iawn. Ond fi moyn nhw'n y drefn na, AI, gemio, dylanwadwyr. Unwaith chi'n hapus gyda'r lluniau a'r drefn, dwi'n clicio ar cadw, cornel top ochr dde. Iawn, a dyma'r slideshow. Beth sy'n digwydd gyda'r slideshow yw, os a'i nôl i dop yr wefan, sgrolio lawr, chi'n gweld, dyna'r teitl, dyna'r fideo, dyna'r disgrifiad, a yna pan ni'n cyrraedd y slideshow, dyw'r lluniau ddim yn sgrolio, ond wrth i fi gadw sgrolio, mae cerdyn yn popio i fyny, a byddwn ni'n rhoi yn gwybodaeth ni fyna. A os fi'n cadw sgrolio, mae'r cerdyn yna mynd, a mae'r llun AI yna'n toddi mewn i'r llun gemio, a mae cerdyn arall yn ymddangos, a wedyn os fi'n sgrolio eto, mae y llun yn toddi i'r dylanwadwraig yma, a mae'r cerdyn dod lan. Right, felly na gyd sy'n rôl dyn ni'n wneud nawr, yw rhoi y wybodaeth na o fan hyn draw i'r cerdyn cyntaf. Felly yn y dyfodol, dylai deallusrwydd artiffisial a'r 3 pheth na. Felly dwi'n mynd i gopio hwnna, Ctrl-C, nôl y fi. Dyma'r cerdyn cyntaf AI, felly dwi'n mynd i glicio mewn fan hyn, clicio'r plus, testyn. A dwi'n mynd i lido hwnna mewn, paste. Nawr, hwn yw'r teitl yn y dyfodol, felly dwi'n mynd i ddewis falle hwnna, yr dyfyniad na.
A wedyn, rhestr yw hwn i fod. Felly, dwi'n mynd i glicio ar unrhyw le yng nghanol yr pwynt cyntaf yma, a dwi'n mynd i ddewis y pwynt bwled fan hyn. Dyna ni. A wedyn, dwi'n mynd i wneud yr un peth gyda'r un nesaf, clicio unrhyw le yng nghanol y frawddeg, pwynt bwled. A chi'n gweld mae'n rhoi nhw mewn i'r rhestr. Clicio pwynt bwled. Gred. Nawr, allech chi hefyd, os ych chi eisiau, ychwanegu lluniau botwm i fynd i ryw wefan gyda gwybodaeth am AI, fideo arall ar y cerdyn yma. Ond yn yr enghraifft heddi, ni'n cadw fe'n syml i destun yn unig. Teitl a'r pwyntiau bwled. Gret. Mlaen â ni. Sgrolio lawr. A ni wedi cyrraedd yr ail gerdyn. Copio'r testun. Ctrl-C. Neidio nôl i Express. Neidio nôl i Express. Clicio ar testun. Ctrl-V i lido hwnna mewn. Fformatio hwnna. Iawn, dwi wedi dewis hwnna ar gyfer y teitl. Dwi'n bod yn gyson nawr, dwi eisiau bod pob un o'r cerdiau yma yn ymddangos yr un peth. Chi hefyd, os ych chi'n teimlo bod eich cerdyn chi'n cuddio ran pwysig o'ch delwedd chi, allwch chi lusgo'r cerdiau yma, maen nhw'n gallu bod ar y chwith canol neu'r dde, dyna'r unig dewisiadau sydd chi. Felly allan ni roi, dwi'n mynd i synwyr i fi neu na, achos dwi'n cuddio'r unig beth diddorol ar yr llun. Ond allai roi hwnna yn y canol, a mae'r un cyntaf gyda fi fan hyn ar yr ochr chwith. Felly, falle na i newid yr un olaf i fod draw ar yr ochr dde. Fel bod fi'n cael chwith canol dde, lan i chi. Yna, dwi'n mynd i ychwanegu'r testun mewn fan hyn. Dyma'r un olaf. Copi o hwnna. Nôl. Glido fe mewn. Yn y testun. Glido fe mewn. A wedyn, troi mewn i'r rhestr. A dyna ni. Nawr, y syniad gyda hwn, ffrindiau, yw bod chi yn newid y pwyntiau yna i sôn am y pethau licech chi weld yn cael ei newid ar-lein. Iawn? Felly, man cychwyn yw'r dudalen gwe yma. Allwch chi ychwanegu ragor o adronnau ar y gwaelod. Allwch chi ychwanegu eich poster chi mewn fan hyn. Chi wedi lawr lwytho fe fel PNG. Allwch chi ychwanegu fe fel llun mewn ar eich gwefan chi. Hefyd, allwch chi ddewis gwahanol themau. Right, ni'n dod i ben nawr gyda'n gwers ar-lein ni. Fi credu bod ambell ysgol yn cael trafferth agor Google Doc. Iawn? Felly, ar ôl i'r sesiwn yma orffen, fydda i yn gwirio bod y ddolen na'n gallu cael ei agor gyda phawb. Os chi wedi cael trafferth, ydych chi moyn y Google Doc na, plis halwch e-bost atau os ych chi dal yn cael trafferth ymhen rhyw 10 awr. A allai ddanfon hwnna ar e-bost i chi. Iawn? O'n i yn gweld fyna bod llwyth o bobl arno fe, felly dwi'n meddwl bod nifer o bobl yn gallu cael mynediad. Ond os am ryw reswm chi ddim wedi gallu cael mynediad i'r doc yna gyda'r testun, halwch neges i fi, allai e-bostio hwnna draw i chi. Iawn? Right. Yn olaf te, themau a rhannu. Nawr, os ych chi ddim yn hoffi'r ffont yma, allwch chi glicio ar yr hidlath ar y ffont hyd, ac yna mae da chi themau i ddewis ohonyn nhw lawr fan hyn. Felly, mae rai ohonyn nhw yn rhoi blociau lliw tu ôl i'r testun sy'n mynd i wneud yn haws i ddarllen, yn rwyddach i ddarllen. Ie, mae hwnna'n gweithio neis i'n fi. Right, mae eisiau ni arbed hwn. Felly, byddwn ni'n dweud mai y teitl mwyaf addas ar gyfer hwn yw newidiadau hoffwn ni ei gweld ar-lein. Felly, rwy'n ni gopio hwnna, a dwi'n clicio lan fan hyn yn y corner top o'ch chwith, glido, gwasgu enter i arbed hwnna. Gret. Nawr, beth os chi moyn rannu'ch gwefan chi gyda teulu ffrindiau ac yn y blaen, dyna gyd chi'n neud yn union fel wnaethon ni gyda y prosiect cyntaf, gyda'r her gyntaf i'w clicio ar rhannu a cyhoeddi i'r we. Iawn? Allwch chi ddewis peidio roi eich enw chi arno fe, ond mae'ch enw chi ar y penyn beth bynnag. Clicio creu dolen, a mae hwnna wedyn yn greu dolen, allwch chi ddanfon, a mae pobl yn gallu mynd i weld y wefan hyfryd i chi wedi creu. Right te bobl, fi wedi mynd 8 munud dros amser. Ymddiheiriadau am hynny, sori os i fi wedi tarfu ar amser chwarae neu rhywbeth fel ni, ond fi yn ddiolchgar iawn am eich presenoldeb chi mae heddi. Fi'n wir yn gobeithio bod chi wedi mwynhau,
A please, os ych chi wedi mwynhau, newch yn siŵr bod chi yn llenwi'r ffurflen, bod chi'n cael eich gwobrau i'r dosbarth cyfan. Cofiwch, os ych chi yn mynd i ddysgu y sgiliau yma, blant, os chi'n dysgu sgiliau yma unrhyw un arall, gwedwch wrth eich athrawon, achos wedyn all eich athrawon chi ofyn am wobrau arbennig, os ych chi yn arweinwyr Adobe. Hefyd, poenwch eich athrawon i gofrestru gyfer y sesiynau nesaf. Mi'n dynnu ar ddydd Gwildewi, a mae'n dyn ni hefyd ar ddiwrnod y llyfr. Mae rheina ar yr un ddolen. Mae'r dolenni mae i gyd i gael o dan y fideo yma ar YouTube i chi. Felly, os ych chi'n chwilio am unrhyw un o'r dolenni yma, maen nhw o dan y fideo yma ar YouTube ar yr disgrifiad. Diolch yn fawr iawn i chi i bawb, a welai chi ar sesiwn arall cyn bo hir. Hwyl am y tro, mae wedi bod yn bleser cael gwneud hwn yn Gymraeg. Bleser mawr. Hwyl, diolch yn fawr, welai chi to.